CM Interaction Program along Ilitumpan Kachenghon Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Pene Kadugumepan Upedet ko Nasi Kedam Tang Ningkan Tuan Luni Ha Yesi Siya Kai Pen Pinian Ang deng Parmana Pan CM Nang mana tunggu bom lo Sita me Pinian Nia Son Thot Itum dak Soceng Havar Long Pustame Kapa Pinay Itum Rong Korolong Ketek Dum Denay Rong Korolong Kado Kobya Pan Matasi Lukela Messi Pencenglok Ilitum Masar Dr. Tuliram Rohang Akapa Pinay Along Humri Damsi Ilitum Kipija Sona Mungdoan Rata Parmana Pan Pacini Tekandak Nang popoyo ini pen pini ancolang lapen nili alang ipan ningak long pen curo partik lo nasi dong malia tu kedam tang election usitame rongkor local committee isi ning isi kin isi wet a party kido nangji kethak nai punili kipu ateng kekroi penajok batai hini election dak ini tumrong kora PS pen first diyon papilong dun abang pun ili jong ibdet po ili tum korte kaching honay horen sing de MP apan pustame nili tum first diyon dak rong kor local committee pen papidam no la penadung tu aning kanong elang dadak soceng along local MSC helsing rong par alang ni pan pustame ni tum rongkor a local committee pen first papidang biglo lapen ladak rongkor a local committee ge nili hello nilimen habe hi niliman kali nilimen se habe nili hello president no rasidon malia tu mate Dr. Tuliram Rohang aphan mate tim kerjang long ake hoy in charge CM atum doan aphan Pini ketetong a department team penadun administrative officer atum kado kome kaching thur oversight eson peneson ini tuapan nang patinisi nili ning samjino lapen kedam tangan rongkor long kedo kiso kione boithalang sole punon hamran le punon nili tum akiso ke kai ta peya everton peya e pensi ponang verma Lasi pinining kelo nini tum rokorata nonne franke kiso keone osomar kibi kiti sareng sarwa kiso tum ajada kiso punon pe ya ipan jo bahar kon jokpo ko paneli nili ning piglo lasi don malia tum ining isimet kedo ali ini tum tetheglong lo ini tum socengarat pusitame rongkor asar doan kusitame nili kaninja tengpen pini kitun lo nang kanghon lo towar nang kipen cenglo akrong ting na parman apam ini tu memorendam ame memorendam long ini tu mesien sarapan kipi paje elo lasian susi ini tu me prang parman apam pustame mate ini tu Dr. Tuliram Rohang sarpen pustame ini tu makhaya parman aphan ini tum socenga parman aphan kado kobe eson peneson akiyo ke lahai hui ogasai phan ini tum ning thepen nili alang ni phan purwang tu ninga trongbong sapen payer tulo lapen nili akaprek kapanengi oyalam thia belo athe ini tuma development aphan ini tuma sai gating turpon aphan kado kobe ini tu masa tumpen jenglok, officer sa tumpen jenglok, MLA tumpen jenglok, ini tumpan ahok clear, mate baik dak alapen pini napacini tekang tanglo. Anda si kado bepan, pacini tumtulo, ladak rongkoro local committee atum, sar bangke batum, pini keron ke bagnanja hormuan pustame, ini tu madung head nang tom pisar lo nalia tu. Kudali
adon tin epak longko kaciu mape adon tin epak don paroi sila don krip ho aparman tan pini dagi tumas dung lo si bui dulu lasi kijutsi nilia kaprek alam se kapacininya belo lasi ilitum asar CM Dr. Tuliram Rohang Pensenglok ilitum alukel MLA akhai turang songo Pensenglok MLA nagna cetong dunan napen council aset incharge CM atum doan napen kardianglong MCA atum doan napen adun tu department lain penang cetong dun administrative officer akehoy lapen akehoy piatum apan nili kadong obe pan ning te konpes